¿qué tal amigos? Bienvenidos una vez más a un tutorial de la serie String Art. Para hoy les traigo una nueva obra que he denominado Lucero. Para realizar dicho trabajo vamos a utilizar una tabla de dimensiones 52 por 52 centímetros, la cual previamente hemos forrado con tela negra Turín y le hemos colocado 360 clavos de 1 pulgada. Si te gusta este video, no olvides darle like, suscríbete a mi canal, activa la opción de notificaciones para que cuando suba otro video estés enterado. Nunca olvides compartir. Gracias. Si deseas ver cómo preparo la base para una obra de String Art, te invito a dar clic en esta notificación. Comenzaremos nuestra obra de la siguiente manera. Amarramos el hilo en el último clavo de uno de los radios y vamos a ir al clavo número 10 del otro radio. Vamos a ir descendiendo y siempre retornamos al punto de donde habíamos amarrado el hilo al comienzo, para cada uno de los lados de nuestra obra. Ahora realizaremos el siguiente procedimiento. Amarramos el hilo en una de las puntas de la estrella que habíamos realizado anteriormente y vamos a ir girando alrededor de todos los clavos, dando la vuelta hasta llegar a los últimos clavos. Ahora vamos a realizar el siguiente procedimiento. Vamos a amarrar el hilo en el último clavo de una de las puntas de la estrella y vamos a ir al otro lado al clavo número 7, descendiendo en este sentido de igual forma que en este sentido,
para toda nuestra obra. Luego realizaremos el siguiente procedimiento. Vamos a amarrar el hilo en el clavo número 15 de cada una de las líneas y vamos a ir desde ese clavo a los clavos del frente. Siempre vamos a retornar al punto de partida para cada uno de los lados de nuestra obra. Por último, vamos a realizar el siguiente procedimiento. Vamos a amarrar el hilo en uno de los clavos de la parte central y vamos a ir al clavo número 5. Giramos en sentido de las manecillas del reloj. De esta forma damos por terminado con nuestro cuadro de hilos tensados. Si te ha gustado, no olvides suscribirte a mi canal y compartir este video.
Gracias.